Pangrunan sané wénten majanten nénten prasida lempas saking panyarengan angga yowana. Kawagedan para yowana nganutin widangipun banget mawasana majeng panincap pawangunan. Pamargin pawangunan ring galahé mangkin nénten prasida lempas saking panyarengan para yowana pamekas ring Bali. Para yowana kaaptiang nyarengin ngremba pamargin pawangunan saha nagingin galahipun antuk parikrama sané becik. Manut anggota DPR RI saking Bali, Gedé Sumarjaya Linggih, yowana Bali kawiaktianipun akéh sané pradnyan saha wénten sané sampun kakasubang ring dura negara. Para yowana kaaptiang nyarengin ngremba pamargin pawangunan. Silih tunggil pangupaya sané prasida kalaksanayang wantah ring widang pendidikan. Napi malih para yowana sané uning indik pamasaran wiadin waged ring basa asing, prasida tedun ka désa ngicén tuntunan majeng krama indik basa Inggris, napi malih Bali pinaka genah pariwisata. Antuk wagedan basa Inggris sané kaduénang majanten jagi dangan ngruruh pakaryan ring widang pariwisata, antuk nénten nilarin seni, adat, wiadin budaya Bali. Ini, kalau peran pemuda kita, pemuda kita ini sebenarnya cukup cerdas-cerdas dan terbukti orang Bali sebenarnya di Jakarta dan di daerah-daerah lain yang saya lihat itu banyak yang punya prestasi walaupun kita kecil jumlahnya. Itu artinya apa? Kecerdasan kita ini cukup. Namun kesempatan untuk mengasah kecerdasan, kesempatan untuk melatih kecerdasan ini yang perlu ditambah. Jadi sarana prasarana pendidikan untuk mengajarkan masyarakat kita, misalnya yaitu pekerja-pekerja turis, pekerja-pekerja hotel yang dari luar negeri itu dimintakan untuk mengajarkan masuk ke desa-desa, ya, dalam setahun barangkali kita perlukan mungkin setiap 2 minggu mereka masuk ke desa dalam 2 jam untuk memberikan pelatihan-pelatihan kepada masyarakat desa, baik itu pelatihan tentang perhotelan, baik itu tentang produk, baik itu tentang pemasaran maupun tentang bahasa. Jadi kalau itu bisa dilakukan dengan inovasi itu tanpa biaya, maka masyarakat kita, terutama di Bali ini, akan jauh lebih hebat daripada provinsi-provinsi lain karena sudah go internasional kita. Gedé Sumarjaya Linggih ngwewehin, sajeroning nincapang pamargin pawangunan, pangremba saking pemerintah majanten dahat kabuatang, malarapan antuk ngicén pembinaan majeng para yowana. Bayu di Bali TV.